a chroeso nôl i'r ardd. Wel, mae'r tywydd gwlyb wedi gafel yno ni, a gyda hynny mae'r chwyn yn bobman wedi dechrau pingo ym mhob cyfeiriad. Felly heddi, ni'n mynd i drafod technegau chwynnu. Felly, fel allwch chi gweld yn y gwely 'ma fan hyn, mae llawn chwyn ar hyn o bryd, a mae 'na ddou fath o chwyn i ga'l, sef chwyn unflwydd a chwyn lluosflwydd. Ac yn y gwely yma, fan ycha, chwyn unflwydd sydd gyda ni. Dyma chwyn sy'n cael ei hau blwyddyn ar ôl blwyddyn yn naturiol yn y gwynt. A fel allwch chi weld, does dim gwreiddiau dwfwn iawn iddyn nhw, felly maen nhw'n rwydd iawn i godi oddi ar y pridd, yn enwedig ar ôl trydiau o law. Felly chi ddefnyddio'ch dwylo, trywel, neu hyd yn nhod push-pull ho fel hyn i dynnu'r chwyn 'ma o 'ma. Ond un peth i gofio am y chwyn yma yw ei bod e'n bwysig i tynnu nhw o 'na pam ma' nhw yn 'u dail a ddim wedi blodeuo fel hyn, achos pan ma' nhw'n blodeuo, ma' nhw'n mynd i wasgaru'r had ar draws y gwely a chreu problem ar gyfer y flwyddyn ganlynol. Os ma' fe wedi bod yn sych ers cyfnod, defnyddiwch ho i'w tynnu nhw rhwng y llysie fel hyn, Ac ym mhob achos, gallwch chi adael y chwyn ar dalcen y pridd i sychu'n gremp a byddan nhw'n pydru nôl i'r pridd ac yn bwydo'r planhigion. Yn y gwely hwn fan 'yn, rwy'n gobeithio plannu planhigion tomatos a chynne beans, ond fel welwch chi, mae'r gwely'n rhemp gyda chwyn lluosflwydd. Pethe fel cwt y cadno, y ladi wen, blodyn y menyn ymledol a dant y llew. A mae'r dechneg o ran chwynnu rain ychydig yn wahanol i'r chwyn unflwydd. Gyda'r chwyn lluosflwydd, fan acha, mae gyda nhw gwreiddiau hir iawn, ac mae angen i ni sicrhau bod ni ddim yn lledu nhw o amgylch yr ardd. Felly, un tip pwysig yw wneud yn siŵr bod chi'n defnyddio fforch fel hyn i geisio cael gwared ar gymaint o wreiddiau ag sy'n bosib. A fel welwch chi, mae gwreiddyn hir, hir, hir gyda cwt y cadno yma fan hyn. Un peth arall yw i osod y chwyn mewn bwced ar wahân. Dwi ddim isie gosod hwn ar y domen gompost neu fydd e'n lledu ym mhob cyfeiriad, achos ma' gyment a stem bach fel hyn yn gallu creu planhigyn newydd. Un tip bach sionc i chi, nawr y ffordd ore i reoli chwyn yn yr ardd yw i atal nhw yn y lle cynta. Ac un peth allwch chi wneud yw i osod haenen o fylts neu tomwellt o amgylch y planhigion. Gallai hynny fod yn gompost neu'n wlân, a ma' hwnna'n atal y gole rhag cyrraedd y pridd i'r egin bach 'na dyfu. A dyma ni, llond bwced o chwyn wedi gasglu yn yr ardd. A'r peth gore am arddio bob tro yw mai un cylch cyfan yw e. Felly, wrth roi rhain ar y domen gompost, bydden nhw'n pwdru lawr ac yn creu cwrteth arbennig i fwydo'r planhigion blwyddyn nesa. Ond fe welwch chi, Mae'r dynent 'di dechrau tyfu 'da fi fan hyn, neu danadl poethion. Nawr, mae danadl poethion llawn nitrogen, sy'n profi bod y domen gompost yma'n ffrwythlon. Ond gallai i ddefnyddio'r dail hynny i greu te organig i fwydo'r planhigion yn ystod eu tymor. Y cam cynta yw i lenwi'r bwced tua traean yn llawn o ddail danadl poethion, Walwch nhw lawr yn dda, fel bod nhw'n torri lawr yn sydyn, ac wedyn llenwch nhw gyda dŵr glaw, a mae hwn yn bwysig er mwyn sicrhau bod dim clorin yn y dŵr, ac wedyn llenwch nhw tua dwy ran o dair o'r bwced. Gadewch nhw am bythownos i dair wythnos, ac wedyn bydd gyda chi'r bwyd perffaith i fwydo'r planhigion yn yr ardd. A dyna ni, y cyfan sydd angen i ni wneud yw i osod cied ar ei ben e, jyst i atal dŵr y glaw, ond pach â gwasgu fe lawr yn galed, achos mae'n bwysig bod ar yn dal i gyrraedd y bwced. A dyma un nes i greu ychydig wythnosau yn ôl, yn dilyn gywir yr un broses, ond yn defnyddio dail comfrey. A'r gwahaniaeth gyda dail comfrey yw bod nhw llawn potasiwm, sy'n arbennig o'r dda ar gyfer y planhigion tomatos neu flode, achos mae'n helpu planhigion i greu blagur. Os nag oes comfrey gyda chi yn yr ardd, pach â becso, achos gallech chi ddefnyddio dant y llew, mae'n gwneud gywir yr un peth. Ac nawr, dwi'n mynd i osod cwpan o'r gwrteth yma yn y can dŵr yn barod i roi ffid go dda i'r tomatos yn y tŷ gwydr. Wel, dyna ni, mae'r tomatos wedi cael ffid, mae'n amser i fi hefyd cael rhywbeth bach i fita, dished o de, a fel o'ch chi weld, mae digonedd o waith chwynnu 'da fi i wneud am wythnos o leia. Joiwch y garddio.